Evet sevgili Uçan Kuş TV izleyenleri, sağlık vaktinde partnerim operatör doktor Fatih Dağdelen konuğum ve karşıma aldım. Sizlerden gelen mesajları kendisine yönelteceğim. Ben de merak ettiğim şeyleri soracağım kendisine. Efendim lokal uygulamalar, lokal anesteziyle yaptığımız estetik uygulamalar nelerdir hocam? Şimdi şöyle, lokal anesteziyle yapılabilecek uygulamalar aslında ofis şartlarında ameliyathane gerektirmeyen uygulamalardan bahsedebiliriz. Fakat steril olsun, biraz daha özenli olsun diye ameliyathaneyi kullandığımız hastalar ama anestezi almayan, genel anestezi yapmadığımız, uygulamadığımız, zaman zaman sedasyon dediğimiz böyle hafif sakinleştirici ilaçlar desteğiyle yapılan uygulamalardan bahsediyorum. Şimdi günümüzde insanlar tabii ameliyat deyince bir korku, endişe oluyor. Daha önce ameliyat olmuş kişiler buna çok yatkın ama hiç ameliyat olmamış bir kişi bir anda anestezi dediğiniz anda bir korku, endişe oluyor. Öncelikle genel anestezide bizim hastalarımıza uyguladığımız anestezi böyle genel cerrahi ameliyatlarındaki gibi çok derin anesteziler değil aslında. Daha yüzeysel, daha derinleşmeyen anesteziden bahsediyoruz. Ama yine de hastanın böyle bir endişesi, korkusu varsa biz bu tip hastalara bazen lokal uygulamalar da yapıyoruz. Bunların içerisinde en sık yaptığımız yüze yönelik olarak yaptığımız işlemler var. Bir de vücuda yönelik olarak yaptığımız işlemler var. Bunlar tabii hastanın hayatını tehdit etmeyecek basit uygulamalar ve hiçbir şekilde bir problem yaşamadan rahatlıkla, çok konforlu bir şekilde, çok hızlı bir şekilde hayata dönüş yapabilecekleri uygulamalardan bugün bahsedeceğim. Bunların içerisinde en sık bize başvuran hasta profilinden bahsedeyim. Gıdı bölgesinden yağ aldırma. Şimdi gıdımız hakikaten pek çok kişinin çok ciddi sorunu. Gıdı aslında çenesi küçük olan kişilerde gözükür. Yani çenesi büyük olan kişide gıdı ile ilgili bir problemle karşılaşılmaz. Eğer kişi kiloluysa, çenesi de küçükse ki bizim halkımızın yani %25 diyebileceğim, yani 4 kişiden birisinin aslında çeneyle ilgili bir problemi vardır. Alt çeneden bahsediyorum. Çene ya küçüktür ya geridedir. Buna bağlı olarak da tabii ister istemez boyun biraz kısa da olduysa eğer gıdı problemi ortaya çıkar ve hasta gıdısından sürekli yakınır. Bu tip hastalara ne yapıyoruz? Öncelikle iyi bir muayene gerekiyor, görmek gerekiyor ve ondan sonra da bir liposuction uygulaması ile hastamız aslında karşı karşıya kalacaktır. Tabii ki hasta eğer ileri yaştaysa, yani 40 ya da 50 yaşın üstündeyse bu hastaya sadece gıdı liposuction da yetmeyecektir. Yani daha genç popülasyonda gıdıya yapılacak lokal anestezi altındaki bir liposuction'dan çok büyük fayda görürken eğer deride gevşeme, deri kalitesinde azalma, boyun kaslarında bir gevşeme söz konusu ise bu hastaya sadece gıdı liposuction yetmez, beraberinde germe yapmak gerekir. Peki buraya liposuction yaptığınızda buradaki yağ gittiğinde deri sarkmıyor mu? İşte onu anlatmaya çalışıyorum. Aslında konunun özeti bu. Şimdi genç hastalarda derinin kendini toparlayabilme kabiliyeti daha yüksek. Birincisi bu. İkincisi, eğer hasta böyle çok sık kilo alıp vermemişse, deri kalitesi iyiyse bu tip hastalarda rahatlıkla sadece izole olarak yani gıdı bölgesini, hatta şu yanlara liposuction yaptığınız zaman yüzü aslında şekillendirebiliyorsunuz. Bu da kişiye bu çene konturunu verdiği için müthiş güzel bir sonuç elde etmemize faydası oluyor. Tabii ki bu hastalarda iyi değerlendirmek çok önemli, doğru karar çok önemli. Sadece yağ almak her hastaya yetmeyebilir. O takdirde bu hastanın çenesiyle ilgili bir küçüklük problemi ya da geride olma problemi var ise başka ekstra işlemler yapmak gerekebilir. Bunlar nedir? Mesela çene kemiği çok gerideyse çene ilerletmek gerekir. Bu tabii biraz daha kapsamlı bir iş. Bu tabii daha nadir görülen bir problem. Eğer basit problemse hastanın çene ucuna mesela dolgu ya da yağ enjeksiyonu yapabilirsiniz. Böylelikle gıdıdan yağ almakla beraber çeneyi de hafif ileri aldığınızda otomatik olarak direkt olarak o köşeli dediğimiz çene hattına, çene konturuna hasta rahatlıkla kavuşur. Bazı hastalarda çene eğer olması gereken konumdaysa sadece yağ almak yeterliyken diğer hastalara kombine olarak çene ucuna bir şeyler de eklemek gerekebiliyor. Böylelikle çok daha güzel, iyi bir sonuç elde etme şansımız oluyor. Bu birinci uygulama çok basit bir işlem. Yaklaşık olarak 15-20 dakika içerisinde yapılıyor. Yapıldıktan sonra da hasta aynı gün, hemen yapıldıktan sonra birkaç saat içerisinde evine dönüyor. Sadece belki birkaç gün kadar kullanması gereken özel bir korse oluyor. Boyunluk diyoruz biz buna.
onu giymesi lazım ve bir hafta sonra sanki hiçbir şey olmamış gibi büyük bir morluk da oluşmadıysa eğer günlük hayatına devam edebilir ki çok kısa bir süre içerisinde hasta toparlanır ve boyunda ya da gıdı bölgesindeki probleminden kurtulmuş olur. Peki lokal anesteziyle nereye uyuşturuyorsunuz? Yani Lokal acı anestezi sonuçta as- hissetmiyor mu ne olursa olsun? Hayır, hissetmez. Şimdi her şeyden önce şu var. Biz sadece giriş deliklerine küçük iğneler yaparız basit bir şekilde. Oradan yaklaşık olarak 3-4 milimetrelik kesilerle girerek o bölgeden küçük bir kanül vasıtasıyla önce oraya bir lokal anestezik yine yağları şişirmek için veriliyor. Geçerken. Daha sonra da o bölgeden bir negatif basınçla bu kanülle olabilir ya da bir cihaz vasıtasıyla olabilir. Oradan yağlarını çekiyoruz. Bu kadar. Yani yapılan işlem bu aslında. Peki başka yüzde liposuction yapılan yer var mı? Ne bileyim yanak vesaire. Tabii ki. Şimdi bazı insanların yüzleri de çok etli oluyor. Daha yağlı oluyor diyeyim. Yani yağlı doku veya da derinin yağlılığından bahsetmiyorum. Yani deri altı yağ dokusu kalın olabiliyor. Bu tip hastalarda tabii çok iyi değerlendirmek gerekir. Öncelikle iyi bir radyoloğunuzun olması gerekiyor ki biz bu konuda ben çok şanslıyım. Çünkü çok iyi bir radyologla çalışıyorum. Ve radyoloğumuzla rahatlıkla bu tip hastaların deri altı yağ dokusunun kalınlığını tespit edebiliyoruz. Eğer deri altı yağ dokusu çok kalınsa bu tip hastalara liposuction yapabilir ve çok da güzel sonuç verir. Yani hastanın gıdısını yaparken beraberinde yanaklarından da yağ alabiliriz. Peki bişektomi? Bişektomi o biraz daha farklı. O çünkü liposuction'la yapılabilen bir şey değil. Ağız içinden girilerek Bishop fat pad dediğimiz böyle tam yanakların şu kısmında olan şişkinlikleri ki sizinki bişektomi yapılmış gibisiniz siz şu anda. Kilo veriyorum ya. Evet. Bak hemen dedim yani yavaş yavaş hatlarım belli olmaya başladı. Evet, bu tip hastalarda oradan yine yaklaşık olarak yarım santimetrelik bir kesiyle girilerek oradaki böyle yağ kapsülleriyle oluşmuş olan yağ torbacıkları vardır. Ama bunlar blok şeklindedir ve çıkarılması da çok kolaydır. Yaklaşık olarak her bir taraf için 3-5 dakika sürer. Lokal anestezi altında sıklıkla yapılabilir. Çökme olmuyor mu ileride? Çökme olmaz. Hayır. Yani buradaki aldığımız yağ miktarı yaklaşık olarak 5-6 cc, çok fazla 7-8 cc'lik bir yağdan bahsediyorum ve işlem sonrası yani hemen gözükmez, belki ödemlidir çünkü, ama bir ay içerisinde hastanın yanaklarının böyle yavaş yavaş içine doğru çukurlaştığını fark edersiniz. Peki yeniden dolar mı? Tekrar da olmaz. Hayır. Böyle bir şans söz konusu. Alındı mı öyle kalıyor. Bitmiştir. Evet, o şekilde bitmiştir. Tabii her hasta Kilo alırsa? Kilo alsa da olmaz orası. Yani tekrardan öyle bir yağ yasıkçı tekrardan oluşmayacaktır. Çünkü biz orada ne varsa hepsini alıyoruz. Ve yarım almak diye bir şey söz konusu değil. Zaten çıkan yağ miktarı çok fazla değil. Ama böyle bir kişiye böyle bir işlem yapacaksanız mutlaka öncesinde iyi bir radyoloğunuzun olması ve radyoloğunuzun yine burada Bishop fat pad'lerini görüp şu kadar miktar, onun bize miktarını dahi söyleyebiliyor radyoloğumuz. Ve biz bu şekilde, yani ben çok şanslıyım çünkü çok ciddi ve donanımlı bir ekiple birlikte hareket ettiğim için ben yani işlem öncesi o bölgedeki yağ kalınlıklarını ölçme şansım var. Bishop fat pad'in miktarını dahi ameliyat öncesinde tespit edebilme şansım var. Bu da dediğim gibi yaklaşık olarak her bir tarafı için yani 3-5 dakika, yani 10-15 dakikalık bir işlemden bahsediyorum. Şimdi bunu yaptığımızda işte gıdısından yağ aldık, Bishop fat pad'lerini aldık. Diyelim ki elmacık kemikleri biraz basıksa o kısımları doldurduk, çene ucunu biraz doldurduk. Böylelikle çok böyle lokal işlemlerle genç hastalarda daha ziyade, bu bahsettiğim 20 ile 40 yaş arasındaki hasta grubundan bahsediyorum. Çünkü 40'lı yaşlardan sonra bu tip hastalara bu yaptığımız işlemler yetmeyebilir eğer deri kalitesi iyi değilse. Deri kalitesi iyiyse bu da yeterli olur. Deri kalitesi özellikle 50 ile 60'lı yaşlardan itibaren biraz daha gevşemeye, sarkmaya başlar. Bu tip hastalarda mutlaka lifting eklemek gerekiyor. Lifting konusunda da eğer hasta yine genel anestezi istemiyorsa yine lokal anestezi altında bu hastalara infinity thread dediğimiz, yani iplerle, bu silikon iplerden bahsediyorum. Kalıcı, ki bunlar özellikle plastik cerrahların yapması gerektiğini daha önceki programlarda da bahsetmiştim. O şekilde yapılırsa bu tip hastalara ameliyatsız, yani anestezi vermeden yüzü şekillendirme işlemleri, yüzü daha gerginleştirme, daha şekilli, daha güzel, atraktif bir görüntüye getirme şansımız var. Tabii bununla beraber bu tip hastalara dolgu uygulamaları da gerekebiliyor. Yine üst dudak mesafesi uzunsa beraberinde yine lokal anestezi altında lip lift dediğimiz üst dudağı kaldırma ya da germe işlemi uygulanabiliyor. Yine Nasıl kaldırıyorsunuz üst dudağı? Şimdi üst dudak mesafesi mesela normal şartlarda 1,5 ile 2 santimetre civarındadır. Yani dudağın tam şu pitonöz hattan
burun ucuna kadar olan mesafe 1,5-2 santimetre gibi düşünebilirsiniz. Normalde bunun çok kısa olması da uygun değil, çok uzun olması da uygun değil. Bazı insanlarda bakıyorsunuz, özellikle bayanlarda uzun bir bıyık mesafesi var, dudaklar incecik. Şimdi bu tip hastalar tabii bundan çok yakınıyor, çok da görüntü anlamında onları hoş göstermiyor. Bunu kısalttığınızda otomatik olarak hasta daha çekici ve daha genç gözükür. Çünkü dudak da zamanla beraber uzar. Yani her şey nasıl iniyorsa aşağı, o da aslında bir miktar aşağı doğru inebiliyor. Bu tip hastalarda lip lift uygulaması, çene ucu dolgusu, bişektomi ya da beraberinde yağ alınması, yani liposuction'la yüzü böyle minik işlemlerle, küçük işlemlerle güzelleştirme, anestezi olmadan lokal işlemlerle toparlama, yüzü daha böyle çekici, daha öyle V-shape dediğimiz, daha feminen, daha iyi bir görüntüye, ki erkeklerde de isterse erkeklerde de yapılıyor. Onları da daha maskülen bir görüntüye kavuşturmamız mümkün. Bununla ilgili olarak dediğim gibi elimizde aslında 4-5 tane materyalimiz var. Birincisi yağ almak. İkincisi yağ ya da dolgu enjeksiyonları yapmak. Bişektomi yapmak, üst dudak mesafesini kısaltıcı lip lift yapmak. Onu da mı lokal yapıyorsunuz? Tabii lip tabii. lifti? Bunlar Peki hepsi... nereye kesiyorsunuz? Hangisinde? Lip lifte. Lip lifte tam burnun alt hizasında, tam burnun tabanından bahsedeyim. Buradan böyle bir martı kanadı gibi ince bir şerit şeklinde deri çıkartılıyor aslında. Deri Bir de ve dikiliyor deri altı. orası. Daha sonra dikiyorsunuz. Ama sonuçta bunu lokal nasıl yapıyorsunuz? Lokal anestezi alanında yapılabilir. Çok da kolaydır. Yani bir enjektör lokal anesteziyle rahatlıkla yapılır. Hasta hiçbir ağrı hissetmez. Çok da kolay bir işlemdir ve son derece de hızlı bir şekilde iyileşir. Burada tabii çok küçük bir iz kalır ama bu iz tam burnun tabanında olduğu için hastalar bu yüzden rahatsız olmuyor. Kaldı ki bu tip hastalardaki... Ya iz kalırsa? İz kalmaz. Yani genel anlamda yüzde bu tip işlemlerde belirgin bir iz kalmaz. Yani iz kalır ama belirgin bir iz olmaz. Biz onları aslında burnun böyle kanatlarına, içine, tam burun tabanına yerleştirdiğimiz bir iz paterninden bahsediyorum ki bu tip hastalar çok sık yapılıyor günümüzde, ki ben de çok sık yapıyorum. O yüzden hastalar yani izle ilgili bir kaygısı olmuyor. Kaldı ki biz hastalarımızı gördüğümüz zaman bu tip uygulamaları yaptığımız, hani tekli ya da kombine bir şekilde yaptığımız küçük uygulamaların hastalara izlerini gösteriyoruz, görüntülerini gösteriyoruz. Aradan belli bir zaman geçtiğinde, yani bu hastanın bir ay sonraki izini de, 6 ay sonraki izini de, bir yıl sonraki izini de gösterdiğimiz zaman zaten hasta bu konuda tatmin oluyor. Yani isterse yapıyoruz, istemezse yapmıyoruz, ki kime yapıyoruz, kime yapmıyoruz. Şimdi bu tabii ki trend işlemler aslında son zamanlarda çok popüler olduğu için hani kişiler gelip illa ben yaptırmak istiyorum diyor. Mesela gerek yok, o zaman niye yapalım? Mesela dün daha bir hastam geldi. Hakikaten dudak mesafesi çok kısa, uzun değil kesinlikle. Diyor ki ben de yaptırmak istiyorum. Ama dedim sizin ihtiyacınız yok. Yani çünkü bu ihtiyacı olan kişilere yaptığımız bir şey. Bunun da belli kriterleri var. Yani yüzdeki o uyumu, o dengeyi korumanız gerekiyor. Yani popüler olduğu için ya trend bir işlem olduğu için değil, gerekli olan hastaya doğru işlemi, doğru indikasyonu uygularsanız hastanın mutluluğu gerçekten insanı mutlu ediyor. Hasta da mutlu oluyor, siz de mutlu oluyorsunuz. Diğer şekilde komik oluyor. Ondan sonra Nişantaşı'nda bakıyorsunuz böyle her taraf estetik yapıldığı, böyle 10 metre öteden anlaşılan garip insanlar gibi olmasını ben de istemem. Böyle bir şey zaten yapmam. Yani doğru işlemi yaparsanız hakikaten hastaların mutluluğu fevkalade olabiliyor. Peki şu sosyal medyada çok fazla dudak dolgusuyla alakalı şeyler okuyorum ve görüyorum. Evet. Birçok çeşit var. Yani o kadar çok işte Fransız lipstick, lip dolgusu, işte Russian lip bilmem ne, hani bir sürü şeyler var. Bunun arasındaki bir de mesela geçenlerde bir uygulama gördüm. Hatta size atacaktım onu, atladım yoğunluktan. Bir tane doktor ip koymuş mesela Evet. şurasına. Angelina Jolie'nin dudağı gibi. Buraya kızın ip koymuş. Dolguları öyle yapıyor. Sonra ipi böyle yapıyordu. Ondan sonra ipi çekiyor. Böyle yarık gibi oluyor falan. Evet. Tamam, o da kendine böyle bir stil yaratmış. Yani bunlarla alakalı ne düşünüyorsunuz? Gerçekten iyi bir dudak dolgusu nasıl yapılmalı? Kanülle mi açmak daha doğru? Kanülle girip doldurmak mı daha doğru? Yoksa İğneyle mi? iğneyle mi? Şimdi şöyle, dudak dolgusu ya da dudak enjeksiyonlarında öncelikle bu tip teknikler, bu tip uygulamalar aslında bizim de sıklıkla yaptığımız, uyguladığımız işlemler. Öncelikle bunun bilinmesi gerekiyor. Fakat burada tabii ki hastaların beklentisini artırıyorsunuz. Eğer hastanın istediği sonucu elde edemezseniz bu defa altında kalıyorsunuz, problem oluyor. Şimdi size sosyal medyada şurada burada gösterdikleri hep böyle ideal, güzel,
Dudakları zaten hani dolguyla çok iyi sonuç verecek hastalardır. Ve hastanın dudağında belli bir yapısı vardır. Yani incecik böyle ip gibi dudağı olan bir insana onu yapsınlar görelim. O zaman eyvallah. Yani onda bir problem yok. Fakat burada mesele aslında şu. Kişinin önceki yapısı neyse elde edeceği sonucu da ona göre değerlendirmek gerekiyor. Şimdi dudak dolgusu sık yaptığımız bir şey. Bununla beraber istismar edilen de bir konu. İstismardan kastım şu. Hani isimler veriliyor. Sanki yepyeni bir şey, yepyeni bir olay bulunmuş gibi. Zaten bunlar yıllardır yapılıyor. Olması gereken de bu. Dudağın normalde olması gereken anatomik yapısını eğer çok iyi bilen bir plastik cerrahla karşı karşıya iseniz o zaten size ne olup ne olamayacağını, nerenin fazla nerenin az olması gerektiğini zaten bunu size detaylı bir şekilde söyler. Diğer şekilde size sadece isimlerle yepyeni bir şey yapılıyormuş gibi anlatılmaya çalışır ki bu yanlıştır. Bu iple bu dudağın altında böyle bir kesi hattı oluşturmak gibi böyle bir yarık oluşturmak da zaten anatomik bir şey değildir. Hiç kimsenin dudağının burasında böyle bir yarık oluşmaz. Yani Angelina Jolie'nin dudağının burasında böyle bir şey var diyerek biz bunu trend haline getiremeyiz. Doğru bir şey değil. Burada böyle 2 tane top yapmışlar böyle bir de. Yani atacaktım ya aklımdaydı. Şimdi o da bir farklı bir uygulama. Normalde hani diğer sorularınıza da cevap vereyim bu esnada. Şimdi mesela dudakta kanül mü, iğne mi? Yıllarca iğne kullandık zaten. Problem yok. Fakat bu dolguyu orada teknik olarak düzgün yayabilmek çok önemli. Şimdi bazı hekimler bolus tarzında belli noktalara fazla dozlar vererek o bölgelerde belli bir tomurcuklar, belli bir dudakta şekilli işlemler yapmaya çalışıyorlar. Fakat bunlar çok riskli ve çok tehlikeli uygulamalar. Nihayetinde bu dolgu malzemesi eğer dudağın üstten ya da alttan geçen herhangi bir arter ya da venine denk gelirse o zaman hakikaten çok berbat, inanılmaz kötü sonuçlar, inanılmaz kötü problemler, komplikasyonlarla karşılaşılabilir. Bunlar dudağın nekroz olması, gangren olmasından tutun da işte bu dolgunun dolaşıma katılıp körlükle sonuçlanabilecek ciddi problemlere sebep olması. Ben yani dudak dolgusudur deyip geçmeyin diyorum. Herkese de söylüyorum. Kanülle girdiğinizde de mi aynı sorunla Kanülde karşılaşabilir? böyle bir ihtimal daha az ama iğneyle yapıldığında bu tip problemlerle karşılaşma ihtimali daha yüksek. Artı siz bu hastalara böyle bolus şeklinde belli noktalara verdiğinizde hastanın dudağında ilk başta belki görüntü olarak güzel olabilir ama hastanın hissettiği görüntüde öyle değil. Çünkü dudağın mesela dokunduğunuz zaman dudağınız gayet homojen değil mi? Belli noktalarda kalınlıklar, belli noktalarda şişlikler, böyle nodül gibi, bir nohut gibi, Evet. yani mercimek gibi böyle kabarıklıklar top olması, görünüyor onların. top top olması, görsel olarak içe yapıldığı için belki çok görünmeyebilir. Ruj sürdüğünüzde de problem değil. Ama normalde bu kişi dudaklarının içinden ellediğinde o bölgede çok ciddi problemlerle karşılaştığını hastaların şahit olursunuz. Yani şunu demeye çalışıyorum. Dudak dolgusu çok incelikleri olan, hakikaten doğru yapılması gereken en ufak bir problem. Belki bir defada başınıza gelmedi ama ikincide, üçüncüde ya da herhangi bir zamanda çok ciddi bir problemle karşılaşabilirsiniz. Ki bu tip uygulamaları eli iğne tutan hemen herkes, yani hemşiresinden işte medikal estetikçisine, işte ne bileyim her türlü branş. Önemli olan şey hastaların buradan iyi sonuç alması, memnun olması. Çünkü kullandığınız dolgu malzemesinin ürünün kalitesi bile burada çok önemli. Onu da soracaktım. Ürün birçok mesela dolgu malzemesi var. Bazıları çok ucuz, Evet. bazıları çok pahalı, bazıları çok sert, bazıları yumuşak. Evet. Hani mesela o yumuşak maddeler sanırım çabuk eriyenler. Aynen öyle. Sert olanlar vücudu çabuk eriyenlere yapılanlar. Şimdi şöyle bakın, buradaki dolgu kalınlığı çok önemli bir şey hakikaten, söylediğiniz gibi. Mesela göz altına yaptığımız ışık dolgusunu dudağa yapalım mesela. 2 ayda gider, 3 ayda gider en fazla. Yani oysa ki dudağa biraz daha hacimli bir dolgu, volümetrik bir efekt verecek bir dolgu yapmanız gerekir. Eğer çok kalın bir dolgu yaparsanız bu defada hissedilir. Bu da rahatsız edici bir şey. Yani dudak için üretilmiş olan özel dolgu malzemeleri var. Onu kullanmak gerekir. Bununla beraber fiyat da tabii ki burada çok belirleyici bir şey. Bugün hani ben size 100'den fazla, belki 200-300 tane farklı firmaların farklı ürettikleri dolgulardan bahsedebilirim. Bunların teknolojileri de birbirinden çok farklı. İçerisinde hakikaten dolgunun kalıcılığını artırmak için üretilmiş bazı çapraz bağları yapıcı bir takım maddeler ekleniyor. Bunlar da hep belki geç dönemde o kişiler için ciddi sağlık sorunlarına sebep olabilecek maddeler. Çünkü bu dolgular hiçbir zaman %100'de gitmiyor. Bakın, erken gitmesi ayrı bir sorun, gitmemesi de ayrı bir sorun.
ya da volüm bazında mesela şimdi hasta gelir mesela dudak dolgusu için yarım tüp dolguyla 2 dudağını yaptırmak ister. Çok belirgin olmasın. 2 gün sonra da gelir hocam eridi hepsi. Ya zaten yarım tüp yapıldı. Yani ben mesela bana yarım tüp dolgu yapmak için gelen hastayı diyorum ki lütfen yapmayalım yani. Lütfen diyorum gidin yani ya bir tüp yapalım yapacaksak bir anlamı olsun. Yoksa da yarım tüp yapıp daha sonra yok gitti işte kalmadı gibi şeylerle karşılaşmak da hoş değil. Bazı da geliyor 5 tüp yap diyor. Yani tam tersi yani azı karar çoğu zarar Aynen. olayı. Hani burada her şeyin orta yolunu seçmek ki bunun içinde zaten belli kriterler var. Yani şimdi hastalar tabii birini görüyor. Ondaki dudağı çok beğeniyor. Hadi benimki de onun gibi olsun. İşte resimle gelmiş. Bak bu böyle olmuş, şöyle olmuş. Ama senin dudağın o değil yani. Evet, Şimdi ağız yapısı bir kere çok ağız önemli. yapısı farklı. Küçücük bir ağza bu kadar, mesela benim doktorum hep öyle söylerdi. Ben böyle yerdim beynini hani Evet. yap. Ya zaten şu kadarcık ağzım var derdi. Yani bunu belli bir kapasitesi var. Doldurduğumuz zaman o yanlara doğru Evet. girme yapar diyordu falan Tabii. böyle. Bir de bir şey daha soracağım. Mesela kanülle girildiği zaman bir doktor bana şey demişti. Şuradaki kaslara kaçırma ihtimali var Evet. dolgunun. Ve Evet. mesela burada böyle topçuklar, yani dudağın şu üst kısmında Evet. böyle dolma olur falan dediler. Yani kasa kaçar. Yani böyle bir şey var mı? Onu merak ediyorum. Şimdi şöyle Kanülle tamamen kasa kaçması. hayır normalde eğer siz kanülle bile düzgün bir şekilde uygularsanız kaçırmazsınız. Bir yere kaçırma şansınız yok. Önemli olan şey orada artık ehil olmak. Yani onu çok iyi kullanabilmekle alakalı bir şey. Yani ben de hala iğneyle yaptığım hastalarım var. Ama her hastaya iğne de kullanmıyorum, her hastaya kanül de kullanmıyorum. Hastaya göre değişen bir şey. Yine dolgu yaparken mesela dudaklarda oldukça homojen olması, mutlaka mukoza altına yapılmış olması ki submukozal olması çok önemli. Eğer mukozaya yakın yaparsanız mutlaka bir süre sonra orada dolguların küçük küçük böyle mercimek gibi şeylerini görürsünüz. Artıklarını görürsünüz ve bu da çok ciddi rahatsız edici bir şey. Yine bazı hastalarda kontür yapmak, yani dudağın şu beyaz ile yani mukoza, yani deri ile mukoza arasında Evet. böyle bir çizgisi var. Biz buna white roll deriz. White roll, evet. Evet. Şimdi o bölgeye mesela yaptığın zaman kontür vermiş oluyorsunuz. Onu sevmiyorum işte ben. O white roll'a verilen kontür normalde zaten ruj sürmediğiniz zaman Evet. gene önden bakıldığında dudak ince duruyor. Şimdi şöyle Yani. white roll'e mesela şöyle söyleyeyim. Bakın buradaki ben hep aslında bahsettiğim bu altın oran ya da estetik ünite olarak değerlendirelim. Şimdi üst dudak normalde 1 ise alt dudak 1,6'dır oransal anlamda. Şimdi bazı insanlar geliyor diyor ki işte üstte ver. Yani üstle alt eşit olmamalı. Tabii. Yani alt daha kalın, üst ona göre daha ince olmalı. Yine dudağın görünen kısmı, yani bakın altta ıslak bir mukoza var. Evet. Islak mukoza bir süre sonra kuru bir mukoza oluyor, derileşiyor artık. Daha sonra da normal deriye geçiyor. Şimdi buradaki sınır, yani buradaki bir yay var, bir kübik bir yay var. Onun bile belirginliği çok önemli. Yani siz ona dikkat etmeyip sadece kontür yapmaya çalışırsanız çirkin bir dudak olur. Sadece burayı doldurursanız hastada biraz buraların belirginleşmesini, o white roll'un belirginleşmesini isterse, yani dolgu yaparken öyle bir oran yapacaksınız ki hem o mukozamsı yeri biraz doldurmanız gerekiyor ki orada hacim kazandırıyorsunuz. Birazcık döndürüyorsunuz aslında dudağı yukarıya doğru. Beraberinde hafif de olsa bir kontür de verdiğiniz zaman çok daha çekici, çok daha güzel bir görüntüye geliyor. Mesela bazıları geliyor diyor ki buram düz olsun. Oysa ki burada aslında böyle bir üçgen bir yay vardır. Yani ki bu çok önemli. Buna cupid bow denir mesela İngilizce tabiriyle. Evet. Anlatmaya çalıştığım şey, yani dudak dolgusu o kadar enteresan bir şeydir ki yani ehil olmayan birisine yaptırdığın zaman felaket ve hakikaten hastalar da o kadar komik görüntülerle geliyor ki, hele de arkası arkasına peşi sıra da yaptırmışlarsa çok çirkin bir görüntü haline geliyor. Alt dudakla üst dudak arasındaki mesafe değişiyor. Dolguların %100 gitmediğini tekrardan söyleyeyim. Ama erken gitmesi de kötü. Nihayetinde deneyimli bir hekime başvururlarsa çok güzel, çok başarılı sonuçlar alabilirler. Bu dediğim gibi bunun da yolu her zaman söylüyorum. Mutlaka yüzle ilgili ya da vücutla ilgili bir işlem yaptıracaksanız bir estetik plastik cerrahi uzmanıyla karşılaşmanız, ona muayene olmanız ve ona yaptırmanız gerekir. Her eli iğne tutan estetik doktoru değildir. Kesinlikle hocam, çok doğru söylüyorsunuz. Evet, sağlık vaktinde partnerim operatör doktor Fatih Dağdelen konuğumdu. Programımız devam edecek.